Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam damai, salam sejahtera untuk kita semua. Bersama kita menuju hidup yang lebih sehat. Baiklah teman-teman, di video kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengatasi batuk berdahak maupun batuk kering. Tentu teman-teman, ini dengan bahan yang sangat mudah kita dapatkan, murah dan sangat efektif. Terlebih caranya juga sangat simpel. Jadi tonton terus video ini sampai habis. Namun sebelum itu teman-teman, buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan aktifkan juga lonceng notifikasinya agar teman-teman lah yang pertama kali tahu saat ada video-video terbaru dari channel ini. Terima kasih. Baiklah teman-teman, untuk bahan-bahannya yang pertama di sini ada lemon. Bila tidak ada, teman-teman bisa gunakan jeruk nipis. Lalu di sini ada kecap bango, yaitu kecap manis. Nah, untuk mereknya teman-teman bisa gunakan merek apa saja, yang penting kecap manis. Dan kita pastikan bahwa kecapnya masih dalam keadaan bagus atau belum expired. Baiklah teman-teman, untuk caranya yang pertama kita sediakan kecapnya 2 sendok teh. Lalu tuangkan ke wadah ataupun tempat yang kita sediakan. Setelah itu kita potong terlebih dahulu lemonnya teman-teman. Lalu kita tambahkan 1 sendok teh perasan lemonnya. Kemudian kita aduk hingga merata. Konsumsilah ramuan ini 1 sendok teh pagi dan malam. Artinya konsumsilah ramuan ini 2 kali sehari, bisa sebelum makan ataupun setelah makan. Dengan konsumsi ramuan ini secara rutin, insyaallah batuknya akan segera sembuh, baik batuk berdahak maupun batuk kering. Resep ini adalah resep yang selalu saya lakukan apabila batuk sudah mulai menyerang. Jadi sekianlah dari kami teman-teman, semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.